Abantu abaaba nibaza omu kamina kweshemeza nibo baashanga omukazi ogwo abyamire omu kinaabiro ekiri haihi n'omuhanda yaaheza kuzaara omwana ngu kwonka ahabw'okushanga ngu yaaba ataine by'okukwatiramu omwana ogu baashanga omwereere arikutetema. Kuza kugira nti ndikutaaha nti omu toyireti ndeeba omukazi ari aha arotami aha muryango. Kuba naaza kutaahamu ngaruka nyigura orwigi mbanza ndeeba ogwo omukazi. Aba nibagira ngu bwanyima y'okutunga abakazi abaamuyambaho, nikwo kweta aba boda boda batyo bakamutwara aha irwariro rya Municipal Council kutunga obujanjabi. Ku naaba ninza omu toyireti ndeeba omukazi ari omu kinabiro arotami, ku naagira nti ndeeba omwana ndeeba omwana akana yaayo akataire ahansi kariho kagarami, nyeta abantu habanzaho omukazi yaaba ari Hajati, Hajati aija amuyamba akaana bakamureetera ebintu akaana akakwata akateekamu, akaana kaaba kaine n'embeho koona kaakarate n'okufa. Ndiyo niinyija aha irwariro ahabw'okuba nahika ahantu niho naazaariraho kwonka ahabw'enshonga y'okubura entambura naaremererwa nk'okuza aha muhanda. Twamukuratira aha irwariro rya Municipal Council ahu twashanga abashaho baaherize kumuheereza ekitanda kandi n'omwereere we baatandikire kumukoraho. Sorry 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 sorry. Sarah Atuhairwe omuzaarisa aha irwariro rya Kanso yaagira ngu ahabw'okushanga omukazi ogu yaazaara ataine mukugu weena, omwana baamusharira kubi kandi ngu n'enkundi yaaba neejwa munonga. Nk'ekitanda kuba hariho tubanza aha mwana kubanza twara embeera ei arimu, omwana tushanga yaasibiise ehuuzi, ebihuuzi oba baabitoratora omu muhanda tinkumanya, omwana enkundi erikujwa, so omwana ngarukamu mutereeza kurungi, nsiba omwana, mupima arugamu kiro ishatu n'obucweka bubiri. So omukyara nk'ogu kushanga nazaarira omuhanda tikintu kirungi nk'abashaho. Atuhairwe naagira ngu abakazi b'enda obwire obu obu hatariho ntambura nibateganisibwa munonga ngu kandi na bamwe tibaine sente nangwa n'ekyokurya tibakiine. Ahabw'esente noshanga na boda n'obu eraabe eriho otaine kasente mu nshaho koona kamariire omugura ak'okurya. Abamwe nibagira ngu n'obuhunga tibakabureebire nk'ogu omukyara yaagira ngu yaataine na sente yaija n'omu irwariro ataine na paadi. Judith Kobusingye orikukurira eizaariro ry'abakyara yaagira ngu abakazi baingi bariyo nibabonabona ahabw'okushanga ngu n'aba boda boda nibabeeganya okubaheeka kibagyemesereza kutambura engyendo naingwa. So abaingi nibatambura n'owa boda nayeganize kumuheeka aha piki ye so abaingi nibatambuza ebigyere n'okwija kukyebeza enda nibatambuza ebigyere oshanga naruga Katete, Kashenyi hare kutambura kilometres nyingi kwija hanu kukyebeza. Amakuru aga gaashakwa Adolf Ayoreka.